Di Lampung, siapa bilang ngegali tanah harus pakai tenaga besar? Sekarang ada cara yang lebih simpel dan efisien, yaitu rental mini ekskavator dari CV Untung Jaya. Tuh, unik kali woi, kemoy. Ini pas banget guys buat proyek kecil. Tapi jangan salah, mini ekskavator ini kecil-kecil cabai rawit boh. Proyek apapun mulai dari kebun sampai pembuatan jalan kayak gini aman-aman aja kok. Jadi kalau kamu butuh alat berat yang gesit di Lampung, rental mini ekskavator dari CV Untung Jaya jawabannya. Hubungi kami sekarang dan jangan lupa follow. Ingat, biar mini hasilnya tetap maksimal.